Смыр Ҳазараҭ-иԥа Рушьбеи, диит ақыҭа Аацы, февраль 13, 1970 шықәсазы. Рушьбеи иаб Ҳазараҭи иан Аниа Базԥҳаи аҭаацәара ду аԥырҵеит, фҩык ахшара ргәыҵакны, хҩык аӡӷабцәеи хҩык аҷкәынцәеи рааӡеит. Аԥсуареи аԥсадгьыл абзиабареи дара рзы зегьы ирыцкын. Усоуп ишыҟоу уажәыгьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, ҳашьа, уара угәы бзиам, аҩны уаанхар ҳәан, Виталики Славики цеит еибашьра. Рушьбеи иашьцәа аҩыџьагьы хьыӡла-ԥшала аибашьра иалҵит. Аха уи ашьҭахь ашьхараҿ машәырла дҭахеит Абчараҳ ҳәа изышьҭаз Славик, машәырла дҭахеит Аԥсны афырхаҵа Виталикгьы. Арҭ арыцҳарақәа рышьҭахь Рушьбеи ихьаақәа еиҭах ахьаақәа рыцлеит, иблабара зынӡа илашьцеит. Аха иара иҳәоит еиԥш, дыҩуеит иара ахьаа дшаҵоу, уи адагьы ԥсыхәа имаӡам. Еиуеиԥшымызт аамҭақәа рзы инапы иҵыҵхьеит аҩымҭақәа жәпакы, урҭ иреиуоуп «Ашьанҵа», «Ахҿа», «Сышьхақәа», «Ашыцқәа рашәа», «Акәыкәқәа еиқәҿырҭуеит», «Сҽыласқәа», «Рада гәышьа», «Аҳаҳаира», «Арҵу», «Рарира», «Абжьы», «Слабашьа». Иара убас, 2010 шықәсазы иҭыҵит хтомкны иҟоу иалкаау иҩымҭақәа реизга. Рушьбеи Смыр даԥсахеит Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ҳаракы. Дырмит Гәлиа ипремиа далауреатуп. 1995 шықәсазы ихҵан Адыгьа аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩ ҳәа ахьӡ. 2004 шықәсазы ианашьан аҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аҩбатәи аҩаӡара. Далахәылоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи. Апоет ишԥаиныруа ижәлар рҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа? Са исызҳәом апоетцәа зегьы Анцәа иҟнытә иааит ҳәа. Иаҳҳәап, уи Анцәа иҟнытә даазар, апоет игәы ианызар, игәы исыцыԥхьаӡа сыжәлар, сыԥсадгьыл аҳәозароуп. Апоет игәы ишьала ианызароуп, уԥсадгьыли ужәлари иреиҳау акгьы ыҟаӡам ҳәа. Иара ишьагьы иԥсала ираӡазароуп. Апоет уи дпоетҵәҟьазар, аӡмыжь еснагь дхыӡсало дызпоетхаӡом, аҵаҿ днаӡароуп. Убра иҟоу аҳаш, убра иҟоу ақырҭуа хаҳә, убра иҟоу ашьанҵа хаҳә, иахынҟьаз, иахынԥаз, иахьеиԥшыз зегь гәеиҭозароуп. Нас иҭигозароуп убраантәи ашьанҵа. Избанзар, уи лашоит, избанзар, уи амца алеиқәиҵар ҟалоит. Аибашьра ашьҭахь аԥсуа поет, аԥсуа шәҟәыҩҩы иҭагылазаашьа. Иаҳҳәап, џьоукы ишыҟаз еицәамхазар, акала еиӷьымхаӡеит. Ҽа џьоукы ирымбацыз рбеит. Уи иеигәырӷьеит. Аиааира рацәак иалахәӡамызт. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара зынӡагьы иалахәӡамызт, нахьхьинӡа инаркны. Сара уи ус баша исҳәаӡом, игәаҳҭап аԥсуа шәҟәы ҳаиҭыҵыз ашәҟәы шыҟоу инапы аныз урҭ ашықәсқәа рзыҳәан. Игәаҳҭап уи ашьҭахьтәи рхымҩаԥгашьақәа иахьықәгылаз, рнапы ахьаҵарҩыз, анапқәа неизгатәыз иахьыҟаз, урҭ рҭыԥ рыԥшааит еснагь еиԥш. Сара рацәак срызгәаауам ус иҟоу, избанзар урҭ зааӡаз асистема, ари ибзианы ижәдыруан. Аҵыс иара иахьаҭаху иԥрыраны иҟамлозтәи аамҭа. Убриаҟара иашьцылт, рышәҟәқәа ҭрыжьуан, абиуро обком ахы ыҟаз идыртәон, Қырҭтәыла иҭыҵуан, егьи идырҽхәон, уи изалымҵит. Са сгәы сзырхьо, са снеҩс иааиуа абиԥараҿ џьоукы-џьоукы убрахь рхы хдырхазоуп. Сшәоит, урҭ рнеҩс иааиуа даара ҿар бзиа реиҵагылара иаҿуп. Убарҭгьы убрахь рхы дмырхандаз, ани ауаҩы иибоуп иҵоу. Убри сгәы ҭӡыӡаауеит еснагь. Апоет раԥхьа иргыланы ижәлар дырмаҵуҩызароуп, ихы иагижьызароуп, иԥсы иагижьызароуп. Сан рыцҳа хҭыск аҿы дысгәалашәон. 78-тәи ашықәсқәа рзы Галустов ҳәа дыҟан, КГБ аиҳабы. Абрафонынтәи Гәдоуҭа КГБ аиҳабы Цыргәыш Сергеи Бесиаҭ-иԥа иакәын. Афон сышгылаз абра аныҟәарақәа, аекскурсиақәа рбиуро аԥхьа, уи уаанӡагьы арахь схәахәы кыдырххьан уеизыха. Даасыдгылан, машьынала даасыдгылан, абра Аҩӡба Жора ҳәа дыҟан, дгылан, Едик Ҳашыг дгылан, аротатәи ҳәа саашьҭыхны Галустов иҿы сигеит. Ажәакала, уа ԥшь-сааҭк бжаки аибарԥсра ҳаҿын. Ас аҭаҭынҵәҟьа, у меня лишних сигарет нет, аҭаҭынҵәҟьа симырхеит. Убра дысзаԥхьеит, ашықәс идыркны 11 рҟынӡа шуқәшәо, изхоуқәшәо, абарҭ анапаҵаҩрақәа ахьеиҿукаауа, егьи уқәгыланы уцәажәарақәагьы ҳәа, ну, 8 инаркны 11 рҟынӡа дысзаԥхьеит. Изҭахыда, уи аӡәгьы иҭахӡам аҭакра, усуми? Ну, санааи абри лҿы исамхаҳәеит. Ари сан илалҳәеит. Сан рыцҳа дҩеин ахаан исхашҭуам, даасыдтәалан, уан дукәыхшоуп, лҳәеит. Умшәан, лҳәеит. Уҭаркзаргьы, лҳәеит, сара сааины ара ухәыҷқәа саарыдтәалоит, ларгьы сабицәан. Ари иусура дышьҭоуп, лҳәеит. Зегь акоуп, мышкызны, лҳәеит, ажәлар уеилыркаауеит, дара рзы ушҭаркыз, лҳәеит. 37-тәи ашықәсқәагьы аасгәалашәеит. Изхысҳәаауа, убысҟан иааудгыланы, ҳаи, бааԥсы, акы шәымҳәан, шәымшәан зҳәоз даара имаҷын, Алина, ибдыруазаап. Аӡы исны ицоит, уҽалоумыжьын ҳәа исҿагылазгьы аӡәаӡәала исгәалашәоит. Са дысцәымӷуп, аӡы иаҿамгыло апоет ҳашә кыдҟьан сынцозгьы исгәалашәоит. Итәақәазгьы аӡәаӡәала исгәалашәоит. Ԥсадгьыл хәахәҭгаӡам. Ажәлар зны-зынла убас срызхәыцуан, есшәышықәса зыхшара зыԥсадгьыл иахәо зыԥсуа ажәлар. Иабанаҳгеи иахьа? Иабанаҳгеи? Рхы рзышьҭымхуа, сара аибашьра ахаан, аибашьра ашьҭахь даара схы шьҭыхны сныҟәон. Армаҷ ахьӡ ргеит ҳәа. Ҳара абри Лыхнытәи аизарақәа рышьҭахь, 78-тәи ашықәс азы, ашьҭахь, 79-тәи инаркны, гәыԥ хәыҷык абра амҩа иқәлеит. Ҳаҽӡаны, убри инаркны Чечниоума, Ҟабардоума, ашьҭахь 90 шықәсазы форум иарҭбааит амҩа, нас уигьы иқәгыланы, аҽырбара иалагаз аполитикцәа ҟалеит. Аха исҳәарц исҭаху, абриаҟара ҳашьцәа хыҵны иаҳзааит. Азҵаара анықәгыла, амҩа уахь мап ацәаҳкит. Уа абни атуннель ухыҵны уамак ҳзаар ҳәа ҳшәон. Уи аамҭазы 250 нызқьҩык ақырҭқәа анынхоз Аԥсны, ҳара автономтә республиканы рмаҟа ҳанадҳәалаз, цҳа заҵәык ҳазхон. Шәазхәыци? Ҳаалаган хәыџьара царҭа ҟаҳҵеит. Абахә хыхьла иурҷҷаларгьы зны инҵәоит, ҵаҟала иҵушәааларгьы зны еилаҳауеит. Изхысҳәаауа, ани мап ацәаҳкит, ара амҩа ҟаҳҵеит. Ари ацәаара акәу аҳәынҭқарра? Насгьы иабаҟаҳҵо? Еиқәшаҳаҭрак ҳнапы ахьаҵаҩым уаҳа ҳшымеибашьуа ала. Иацы ашьаарҵәыра ҳалазыргылаз рҿы. Иабашәаҳахьоу ари аҩыза еиқәшаҳаҭрак ҳнапы аҵамҩаӡакәа? Ҳӷацәа ааины ауахәама дыргылеит Аԥсны. Уигьы зегьы џьоукы ихарҵошәа, џьоукы ихарымҵошәа, ицаны ирбааит иахьгылоу. Ари ҳҳәынҭқарра ҵнашәаауазу, ишьақәнарӷәӷәозу? Егьырҭ ашықәсқәа рзы атопонимиказы ҳаԥсы ҭаҳхон. Аибашьра анеилга, Владислав рыцҳа ихаан Аԥсны ахсаала аҭыԥ хьыӡқәа ҳҽызҿаҳшьаауаз аҭыԥ хьыӡқәа, урҭ аҭыԥ хьыӡқәа ҳара ҳҭоурыхоуп, ҳара ҳдаракәыцоуп, ишьақәыргыланы Аԥсны ахсаала дҳажьит. Иаалырҟьаны ихаанагаз аӡәгьы изымдыруа, ахсаала ҿыц дҭыҵит, Бериа ихаан ишыҟаз еиԥш, ақырҭуа хьыӡқәа нҵаны, Санапира, Манапира. Уи ҳҳәынҭқарра иҵнашәаауазу, иҵнамшәаауазу? Апаспортқәа ртәы уи ҳаԥсы зыӷраз, ҳаҷкәынцәа иҭахаз, ршьа згәылаҭәоу. Ҳпаспортқәа, аԥсуа паспортқәа Аԥсны ирырҭо ианалага, ҳаҷкәынцәа иҭахаз раасҭа 10-тәи, 12-тәи еиҳаны апаспортқәа наганы ираҳҭеит. Уи аҳәынҭқарра иҵнашәаауазу? Ишьақәнарӷәӷәозу? Иаразнак дысгәалашәеит Малан ақыҭа Шьаабан Аҩӡба ҳәа дынхон, 84 шықәса ихыҵуан. Исгәалашәт, сыхәда иҽхшьны, иҩ-шьапык хҵәаны, акаруаҭ дықәтәан, сыхәда иҽхшьны, ақьызқьызра даҿын. Сара, иҳәеит, сабацәа Аԥсны, Аԥсны ҳәа шырҳәоз иԥсит, иҳәеит. Сара сыҷкәынцәа сыжәга ҳәа шысҳәоз, иҳәеит, исыхьыз убоит, иҳәеит. Сшьапқәа анхырҵәа, сыҷкәынцәа срыҳәеит, инаганы амшын иалашәеишь, мышкызны Аԥсныҟа сшьапқәа цәқәырԥак иҿықәныжьлозар ҳәа сгәыӷлап ҳәа. Абри анырҳәо, са сзусҭоу сзымдыруа аҟынӡа сҟалеит. Нахьхьи Кефкен, Абиԥеи ани ҷкәыни аишьцәа рнапқәа еикәыршаны изҵажьыз Кефкентәи апҟазара зҭиааны иҟоу аҳаԥы сыбла ихгылан. Сыбла ихгылан уи иаханы амҩа иқәу иԥа инышәынҭра ҳәа, ҳасабицәа ршьапаҿы хаҳә, рхаҿы хаҳә. Уа анышә иамадоу. Кефкен анаҩс наҟ Сивас, Чорым, Каисыр иҵәаа-ҵәаауа иқәыз ҳаԥсқәа. Шаҟа уҳәои, анаџьалбеит, ақәыц иашәҭац еилаӡҩума Аԥсны? Рушьбеи, аибашьра еилгеижьҭеи 20 шықәса ҵит. Уажәыгьы аибашьра иазку ажәеинраалақәа шәыҩуама? Аԥша ааԥсақәа арҩашқәа ирышьҭахь, дырҩегь Гәымсҭаҟа илбаауан. Аҳкәажә 20 шықәса рышьҭахь лылабжыш уан ҳәа иҵәаауан. Ихыџ-хыџуан ҳаԥык аҿы агәашьа, иӡырҩуан ишьхынԥсылан ахәқәа, анышәынҭра дакәшон Нанашьа. Илыкәшон иаҳцәыршьхьоу рыԥсқәа, аригьы сызнымиац акы ҳәа, ажәҩан лаԥшуан еиқәышьшьы. Баангыл, ибымун ба бхаҵкы ҳәа, игон Владислав ду ибжьы. Изыҩлоит. Усҟан 66 шықәса лхыҵуан аибашьра анцоз, Нанашьа Бигәааԥҳа ҳәа ҳкәажәк Аҭара дынхон, ҭоуба лықәылҵеит. Аибашьра Владислав деибганы далҵыр, хынтә сышикәшара ҳәа. Уи ашьҭахь чымазара, нас ани ҽнак ихыԥаз шәымш ҳәа рымҳәои, аамҭа ааит сынтәанӡа, хәажәкы рымзазы лашьа иҷкәынцәа лыманы дааны, абра Владислав инышәынҭра дакәшаны дҵәыуо дкәашон. Шәара шәажәеинраалақәа зегьы аԥсадгьыл абзиабара иазкуп, еиҳарак, шамахамзар. Аҟармаҵыс мчыла ашәа узырҳәаӡом. Шәыбзиабарақәа зегьы иреиҳау акәхап, сызлеилыскаауала. Ааи. Убри зегьы сгәы иҭыҩуоуп, сгәаҵантә иаауоуп, Анцәа ибоит. Иҟалап изыҩқәахьоу зегьы иреиӷьасшьоит, макьана шәамыԥхьаӡац Семра ҳәа поемак аҩбатәи аномер «Алашара» ианырҵеит. Рушьбеи, изеиԥшрои апоети аполитикеи реизыҟазаашьа? Аполитика уи иаҳараӡак ӡыхәашьуп. Аӡыхәашь ануҵала, уамҟьашьыр ауӡом. Убри аҟнытә, уамҟьашьыртә уаҿагылароуп, убри иаауа аӡыхәашь, апоет даҿагылозароуп. Ирымҳәои аԥсуаа, ацәгьа иаҿамгыло абзиа зҭахым иоуп ҳәа. Абзиа зҭаху апоет ианҭаху иручка ықәиҵароуп. Избанда, иҩуа ззыҩуада апоет ижәлар аныҟам? Иаԥхьо данимам, деилызкаауа даныҟам, ибжьы заҳауада? Ибжьы заҳауада? Усҟан иара иԥсадгьыл аҿы акәӡам дахьныҟәо, баша сыпрак дықәуп. Иԥсадгьыл ахьаа инырны, ижәлар рхьаа инырны, ацәгьа даҿамгылозар, аполитика бааԥс даҿамгылозар, зусҭада уи? Иззиҭахузеи ииҩуа, ақьаад инихо? Изакәи аҳәынҭқарра? Аҩны. Аҩны анургыло, аҟаур ҵәымӷгьы аҭахуп, амыркац ҵәымӷгьы аҭахуп, амарҭақь ҵәымӷгьы аҭахуп. Дара убарҭ зегьы рҭыԥқәа рҿы иқәызароуп, арҭгьы иахьаҭыԥу иалазароуп. Ашәҟәыҩҩы аҳәынҭқарраҿы аҭыԥ бзиаӡа изалхзароуп, иалихырц азыҳәан аус злоу иара иоуп. Ашәҟәыҩҩы аҳәынҭқарра дымаҵуҩуп ҳәа дыҩны диԥыло даналага инаркны, уи шәҟәыҩҩык иаҳасабала дыԥсоит. Аполитика шәа ишышәҳәаз еиԥш, иӡыхәашьума, иӡыцқьаны изыҟамлаӡои? Иӡыцқьаны иҟаларц азы ацқьа днеироуп хыхь. Ацқьа днеироуп. Ажәла илоуҵаз, ажәла бзиа илоуҵаз, ианылоуҵаз, адгьыл анцәтәо ҳәа рҳәоит, иақәыршәаны ажәла илоуҵаз, иаамҭоу иҟалоит, иҳацәцеит ирацәаны ҳара. Аха, рыцҳарас иҟалаз, иаҳарҩык ҳполитикцәа ҳажәлар цҳасоуп изырҭаху. Ихҵәаны, ирықәгыланы аӡы ируан. Нас мардуанс ирҭахуп, рыжәҩахырқәа ирықәгыланы ихалон. Инхалалак ашьҭахь, хыхьынтә ирыхәаԥшуа иалагоит. Аҵыхәтәан иҳахьызгьы. Сара убас ихало аполитикцәа, ирыдгыланы изыхьчогьы, даргьы ҭакԥхықәрак рыманы сахәаԥшуан. Ҳажәлар еиҟәшоуп, ҳаибашьцәа еиҟәшоуп, ҳашәҟәыҩҩцәа еиҟәшоуп. Еиҟәшоума? Ҳажәлари ҳҳәынҭқаррагьы еиҟәшоума ус анакәха? Еиҟәшоуп, разделяй, властвуй. Имдыруеи, коммунистцәа рлозунг, акомҿараа рлозунг, шаҟа ажәлар еиҩшоу, уиаҟара анапхгара мариоуп. Аџьагәаԥшь анаҩшьалак, аӡы нбжьалар ауӡом. Аӡы нбжьалалак, аҩган карбаауеит. Ажәлар, абри апоет, абри ажәлар реидкылара, реидкылашьа данақәшәо, убри даназхәыцуоуп. Иахьа ҳҳәынҭқарра амшын иахгылоу, ахҭыԥ иаганы амшын иахгылоу аӷба иаҩызоуп. Убри азы иахьа иҟаҵатәу убриаҟара ирацәоуп. Убриаҟара наҟӡа ҳнаскьаны ҿыц ҳалагароуп зегьы. Ҳара иара аҵыхәтәантәи ҳмитинг аҿы уажәы сара ари амақарра иҟарҵазгьы збеит, сазыӡырҩуан, егьиуан, ари переворотуп, уи иақәнаго ахәҭаҷ-ҳәа. Ус имҳәаӡеит, аҭакра-ҳәа имҳәаӡеит, аџьыма хаҿхәыхуп. Сара сҵаар сҭахуп, 35 нызқьҩык ауаа еизаны ихгылаз. Саргьы сыҟан абра сшыҟоу ббо. Иара иаахтны иҳәеит, сара стәқәа снарышьҭуам ҳәа. Иҩеиз ус реимҳәеи? 1978 шықәса азыҳәаны апартиа абриаҟара ианардыдуз, ианармацәысуз, апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩ иакәӡам, абиуро иалаз зегь лаҳгеит, ҳажәлар ахьгылаз илеит. Капитоновгьы дааит. Шеварднаӡе дааҳгеит, иаҳаз ажәақәагьы басҳәоит. Изҳәазгьы Жора рыцҳашьахрыла иоуп. Ҳаԥсуа чеиџьыка иуфаз уаԥсамхт ҳәа иҳәеит. Абзиа ҟоумҵазар абзиа уаҳаӡом, уа бзиа имаҳауазар акәхарын, аха деиҳабым ичҳарақәан. Капитонов Аҟәа ЦК КПСС амаӡаныҟәгаҩ ҳажәлар рҿы дааит. Ҳара ара ҳиҵагылоуп. Иара ҳа ҳахь дылбааӡом. Анхацәа рхәыҷқәа ашкол ахь ирзышьҭуам, ичмазаҩхар ирзымхәшәтәу аҟынӡа инаҳгеит. Рҭаҭынгьы рнаҭом, ҳалгеит уи, рчаиагьы рнаҭом, рхәырмагьы рнаҭом, инеины ус ахьыруа ыҟаӡам, ртәанчахәы 500 мааҭ адагьы акгьы имаӡам. Абни абри алашара ахәыҷы иишәуеи, идгьыл ахәыҷы иишәуеи, иахыхны аҳуалқәа ҳшәараны ҳаззыҟоу. Ус акәӡами? Сара бсызҵаауазар, са схадазар, рмашьына дуқәагьы, дара хыхь итәазгьы, ирыцхраауазгьы, ииашоуп ҳәа зҳәозгьы, рыҩнқәа идыргылазгьы, егьи рсасааирҭақәа идыргылазгьы, зегь ҭины, абри амиллиардқәа иҳақәу иахьыӡуа убри сшәон. Иахьа ҳажәлар иаҳа-иаҳа иӷархоит. Ҳчынуаа ракәзар, иаҳа-иаҳа ибеиахоит. Ԥсыхәас иамои, нас, абри? Ахы злоу ахы илхтәуп, зхьаа зызхымго ихьаа дагароуп. Сара ибзианы еилыскаауеит ауаа ракәым, ажьыргәыцқәаҵәҟьа шыҟарам. Аха рҩыза ббахьоума? Абри ҳадгьыл хәыҷаҿы, аибашьра ашьҭахь абриаҟара аиҟарамра. Ас дус иааиҭаххалак ҟаиҵо, иҭахызар адгьыл иҭиуеит, иҭахыз, закәытә бизнес уи Аԥсны иҟоу? Иҳарҳәаат, убарҭ ауаа иарбан бизнес ирымоу? Бизнес иҟои адгьыл ҭира, аҩны ҭира, ауаҭахқәа рыҭира, асасааирҭақәа рыҭира? Шаҟа рҭихьеи Аҟәа? Шаҟа рҭихьеи агаҿа? Нас урҭ зегь цәырымҵуеи, ицәырҵ ирымдыруеи, апарламент аҿыҵәҟьа шаҟантә ирҳәахьеи уи? Аҳәынҭқарра зырҳәыз, миллионла аԥара алызгаз, рымхшьас иамои? Ирымоу аконфискациа аазуны? Аҳәынҭқар илоҭеит, аҳәынҭқар иҭиит. Ихы иирхәеит. Даҽа мҩак ыҟаӡам. Иахьа алхрақәа ираамҭоуп. Дзеиԥшразар акәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада? Раԥхьаӡа иргыланы инапы цқьазароуп, иԥсы цқьазароуп, игәы цқьазароуп. Ижәлар ргәыбылра имазароуп. Мацқьа-шьацқьа ихы ныҟәигозароуп. Аԥышәа, аԥсҭазааратә ԥышәа имазароуп. Аҳәынҭқарра аныҟәгара уи аколнхара анапхгара акәӡам. Ара ажурналистцәа дуқәа аауеит, уара уцароуп, микрофон аауҿыҵыркуеит, уазыҟаҵазароуп. Уажәы сара лассы-лассы дысгәалашәалоит Владислав. Иахьа џьоукы Владислав қәыԥш ргәы иабо иалагеит. Уимоу ихьӡгьы ладырҟәуа иалагеит. Аха сара абас сахәаԥшуан. Иҟоуп аԥсаатәқәа, аҵлақәа ирхыԥрааны ицо. Иҟоуп аԥсаатәқәа, абнақәа ирылԥрааны ицо. Цыблыкьагьы ирацәоуп. Иҟоуп аԥсаатәқәа, каҷынҷа, иаҳҳәап, ҟәынҵәаҟаԥшь. Ачықьроуп дара рыԥсадгьыл, ианшәарҭоугьы убра рҽырҵәахуа. Аха иҟоуп апҟаз. Абарҭ апҟазқәа зегьы ирыԥгыланы, абжьы рго, адыд иалго, амацәыс иалго, иахьазымиааиуа анабалак иаманы илаҟәны итәоу, аха еснагь ажәҩан аҿы зыбжьы го, анигьы ԥсаатәуп, арҭгьы ԥсаатәуп. Иара дара рахь илаҟәӡом, дара рахь изхалаӡом. Аха ҳара еснагь Владислав иҩыза анцәа дҳаиҭоуп, аӡыхәашь хыхьынтә инукылароуп. Баҩ ҳәа аӡы искауп, абра Ԥсҳәы шәнеихьоу сыздыруам. Ани сиааздыруеижьҭеи ихәашьуп. Сабгьы иҳәон, излыҵуа сыздыруам, еснагь ихәыҷӡа илеиуан. Ани Бзыԥ иалалоит иара. Бзыԥ ианалалак, Бзыԥ заҟа роу жәдыруан. Даара акыр имнаскьакәа Бзыԥ аҽазрыцқьаӡом. Изрыцқьозеи? Иҵегь иссақәа аӡыцқьақәа ацло ианалагалак ирыцқьон. Амна хыхь ицқьоу уи дантәалак, ҵаҟагь ицқьоу ауаа иртәон. Маҷ-маҷ иамырҷҷаауа, иамырҷҷаауа ацқьарахь ҳхы ҳархоит. Убысҟан анхаҩгьы ихы дахәартә дҟоуҵоит. Ҳажәлар рыгәра згоит. Агәра жәгома, зхы иақәиҭу, иахьеиԥшым, иӷәӷәоу, иҭбааҭыцәу аԥсуа ҳәынҭқарра? Агәра згоит, Алина. Ҳара еибашьрак аҿы ҳаҵамхаӡацызт. Аха еснагь ҳҳәынҭқарра ҳампыҵԥшша ицон. Аха зегь акоуп, ҳажәлар абыржә аҵыхәтәантәи амзақәа рзы сара ҳажәлар ҿыц бзиа избо салагеит, уи сгәырхшәаны сҟамлаӡацызт, аха зны срызгәаауан, зны срыхьҵәыуон, ҽазны срықәгәыӷӡомызт. Абыржә аҵыхәтәантәи ҳахдырра ҿыц ишьҭыҵуашәа збоит, амала абыржә акы хаҳмыхьроуп. Агәра згоит ҳҳәынҭқарра шыҟаҳҵо. Сара агәра згоит, агәра згоит, ҳара иҳамоуп амч, иҳамоуп алшара, иҟоуп ҳбеиара, алеишәа ҟаҵатәуп, амилаҭ хдырра шьҭыхтәуп. Ҳара иҳалшоит аҳәынҭқарра аҟаҵара. Баша Аԥсны аҳәынҭқарра акәӡам са сызҿу, аԥсуа ҳәынҭқарра аҟаҵара. Иҟами, амшын аҿы аӷбақәа убоит, аӷба дуӡӡақәа цоит, аха ӷба хәыҷык убоит, зегьы ирылҷҷаауа. Ацәқәырԥақәа ҩырссауа абни улаԥш адхало. Убыс иҟоу аҳәынҭқарра ҟаҳҵар ҳалшон, ҳара ҳаԥырхагамхар. Аныҳәаҩ дгылазароуп еснагь. Иагьа ҩаскьа ҳгыларгьы, дыҟоуп ҳа ҳаҵкыс иаҳараку, ҳазқәа икыдыԥшыло, иаҳгәыдыԥшыло, ҳаблақәа ирхыԥшыло Анцәа ду. Абри адгьыл ҳзықәгылоу ҳазҭаз Анцәа ду. Ҳаԥсыҽрагьы здыруа, ҳхьаагьы здыруа, ҳмаҷрагьы збо Анцәа ду. Улԥха дуӡӡа ҳажәлар ирыцукәыхшоуп. Мшын нырцә дыҟоума, аарцә дыҟоума, ҭыԥк аҿы ҳаидкыл. Адгьыл ҵысра ҳацәыхьча, ҳазхықәтәалоу амшын ҳацәыхьча, абарҭ ашьхақәа ҳазҵагылоу рылԥха ду ҳаҭ. Асабицәа урхылаԥш, амҩа иқәу уихылаԥш, анацәа угәыдҳәҳәал. Ҳажәлар абриаҟара шьак азҭахьоу, абриаҟара лаӷырӡк азҭахьоу, абриаҟара зыхшара зыԥсадгьыл иазҭахьоу, еснагь ужәҩа иҵакырц суҳәоит, Анцәа дуӡӡа. Ҳазҵагылоу ашьхақәа реиԥш, ахьҭа ҳчҳауа ҳҟаҵы, аԥша ҳчҳауа ҳҟаҵы, аҵаа ҳчҳауа ҳҟаҵы, амаҵ адырсыр ауаа шәырҿало иҟаҵы, иаҳбахьоу ацәгьа ҳазирхарц азы Анцәа дуӡӡа сиҳәоит. Илԥха Анцәа ишәиҭааит.